Horas madihita sahutna. Kuria na hinaholongan itu ata na yang masuk mahita tupar ninjuata. Bahini matangnya naho mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji ma tuata marende hita sian buku ende nomor 3 ayat 1 dohot ayat 2. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumo palangit dohot anoon. Amin. Hurajumi akasitaonon di hasianganon, hirana soada do matimbakon hasangapon, si papataronna tuhita sogot, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, pargogonaso hatu dosan, sailehon madihami haporseon na mangolu, asa toktong hami porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topama rohana ias di bagasan hami, jala paimbaru rohanami jala pasitong, sai pahot mahaposeon nami,
asahot jala sonang rohan nami marningot naung sesa dosa nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari ini kita sian buku ende nomor 730 sada ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata sian patik palimahon sahat patik pasapuluhon. Palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tanon anilehon ni Jahoba debatam diho paonomhon unang ho mamunu papituhon unang ho mangalakup pawaluhon unang ho manakko pasiahon unang ho olo makatidakon hatana tutu maralohon dongan jolma pasapuluhon dan jadi hal yang aniroham bagas ni donganmu dan jadi hal yang aniroham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna rap manggidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Mari ende mahita sian buku ende 174 ayat 1 ayat 2.
Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata, amanami, pargogona suatu dosan, parasi rohami dahami na dangolon, narodo hami tujolo manopoti dosan nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami, tubuh jaladanga dong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu, macai godang do pangresyon nami di patikmu. Alai ingot mahami, ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akadosan ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Saingot mahami hobbar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hatahat baga-baga taringot tu hasisani dosa. Alani pangalasyota do umbai na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dihitas yang buku endi 450 sia ayat 3. Tabege mahatani debata turpuk ni hari minggon sian poda 10 onom ayat 10 onom saat ayat 20. Tajahama marsorim-sorim. Andul do dumenggan mangomo hapistaran asasere. Jalatagonan do mangomo roha hapantason asaperak. Dalani halak partigor mando do sian hajahatan. Marhamaul hasana sandiri do manang ise na mangaramoti dalani. Matua ginjang ni roha di patujolo ni haje polon. Jala hati boon diri patujolo na hatinggangon. Tagonan do seret martondi rabdohot. Manang ise na marate-atehon hatani debata jumpangan nadenggan jala halak na marhaposan tu Jehovah maruli tua. Hima sahat na athani debata martua doakan atu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Marinde mahita.
Tahatidakon maha porseontai, songon nahinatidakon nidongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, natu mopa langit dotan. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, iman hati ni bihunya si Maria, naga begabean si Antondi porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata natu mau nabernit di pahuman ni selatus, namate terpajal do ibana di au pinarsilang, natua tu banuatoru dung ditanu, namulak mangolu di ari patuluhon, nama naik du surgo, lau hundul siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosan, disima ibana mulak sogo tu tanon, manghukumi halak na mangolu dohot namate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, dohot di hasil siani dosa, dohot di hatai namando, mulak mangulu dosogot daging ni halak naum mate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Tabege mati ting nama sadi ni gua. Salam. Salam. Ora semadita sudina. Tabegema titing duriata di Bogasan mingguon. Napar jolo, guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadaron ima minggu pasapulsiaon dung Trinitatis. Do topik manaon na porsuk songon siuton Kristus. Na paduahon pakebusion ni padita fungsional. Sadaron minggu tanggal 23 Oktober 2022 padita fungsional hakim memang parapatan pendeta Teti Dorinda Stopul Sarjana Teologia Marobas JGP MT Haryono pada saat acara perpisahan. Nomor 3 Pilihan Tujolo Sadarion minggu tanggal 23 Oktober 2022 Pota do Pilihan Tujolo Lauha Perluan tu Badan Penyelenggara Pendidikan BPP HKBP Kubar tu surat ni preses HKP Distrik Walu DKI Jakarta nomor obat siasada garing D titik angka rumah 8 DKI garing 10 angka Romawi 2022 dari Minggu 30 Oktober 2022 dung sidung jamita papung Pilihan Tujolo dohita baik tupak pangurupion tu korban gempa bumi Tapanuli Utara Mau paton berita hawuk niroha. Nah dari sini tanggal 10 Oktober 2022 nunga marujung ngolu amang priden kebeturuan umur 20 tahun tubuh 27 November Sadu Isyar Pusada alamat Jalan Warung Jati RT 014 RW 04 nomor 26 Kalibata Pancoran masuk sektor obat dimakamkan dari Rabu tanggal 10 Oktober 2022 ITPU Kapuk Kandang Kabuama Tangyakta Asatu Hatta nama puli keluarga na tinggalon nai jala sadarion tanggal 27 Oktober 2022 pukul 10 sada tulpulip di Patupani Hurata do Pangepulion tu keluarga amang Lubaturuan almarhum Maringana di gedung Serbaguna alani pinangido matu sudehi talao maddo tisa
Nomor 5, latihan Natal sekolah minggu. Sadarion tanggal 20 Minggu tanggal 23 Oktober 2022 selesai kelas sekolah minggu maringanan di gereja HKBP Mampang Parapatan naik patu-patu do latihan Natal sekolah minggu. Pinanggido ma tusudena toras dalam kerjasamanya. Nomor 6, pertanyaan sektor. Dari Selasa tanggal 25 Oktober 2022 masuk pukul 10 siang 30 WIB. Patu-pota do pertanyaan sektor di sektor opat. Jauh ni amang keluarga de Malulang inang guru simbolon maringanan di gedung serbaguna. Napa pituon atanak kon hatani di bata. Dari Kamis tanggal 27 Oktober 2022 pukul 10 WIB. Naik patu do PHD Perempuan maringanan di gedung serbaguna. Isomat sude Perempuan Asaria Madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 20 siang Oktober 2022 pukul 10 siang WIB. Naik patu do Pade Ama maringanan di gedung serbaguna. Isomat sude Ama Asarodi PHD. Nomor 8 IMB HKP Mampang Parapatan. Hobartu surat nomor 20 garing C 37 ED strip garing 31 7408 104 05 008 besar SI garing 4 garing 1 785 51 garing E 2022 taringot tu izin mendirikan bangunan rumah ibadah HKBP Mampang Parapatan. Pinaboto matu sudah ruas Neuria HKBP Mampang Parapatan. Dari hari Kamis tanggal 10 Oktober 2022 pukul 10 sada 30 WIB. Maringanan di gereja HKBP Mampang Parapatan nunga di Batupa pasaton surat izin IMB lima rumah ibadah Mampang Parapatan na pinasa ni pemerintah daerah setempat dan wakil ini Bapak Camat Pancoran kepada HKBP Mampang Parapatan. Mulai tema di pasahat Uriata tu nasida buat tama masuk-masuk. Napasiahon parmingguon variatif HKBP Mampang Parapatan. Pinboton turuas HKBP Mampang Parapatan dari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 pukul 10 WIB. Maringana di gereja HKBP Mampang Parapatan yang dibatuba do parmingguon variatif. Pasapuluon pareon ama saresot. Dari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 ima pesta pareon ama saresot HKBP Mampang Parapatan. Acara pareon ima dipatuba pukul sia 30 WIB. Bahasa Batak maringanan DKBP MT Haryono. Nomor 10 sada mutasi pelayanan. Hobartu SK Epurus HKBP SK nomor DD 4 Tolusia garing PDT garing SK garing 08 garing tahun 2022. Taringot perpindahan pendeta Teti Dorinda Stopul Sarjana Teologia Gayu Padita fungsional HKBP Kernolong Resort Jakarta Jalaska Epurus HKBP nomor 4 garing PDT garing SK garing 08 garing 2022 atas nama Pendeta Suryani Ida Sihite Sarjana Teologia Gayu Padita fungsional DKBP Mampang Parapatan. Dari Minggu tanggal 6 November 2022 acara pangujak konon Pendeta Ajal Paburhaton Pendeta Dorinda Sitopul dari Minggu tanggal 6 November 2022 acara pangujak konon Pendeta Teti Dorinda Sitopul maringanan di HKBP Kernolong. Dari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 acara pemberhatan Pendeta Teti Dorinda Sitopul Sarjana Teologia jala pelantikan Pendeta Suryani Ida Sihite Sarjana Teologia maringanan DKP Mampang Parapatan
Parmingguan pukul sia 30 WIB. 12. Rapot Parhalado Resort. Dari Jumat tanggal 4 November 2022 pukul 12 WIB. Dipatuhi pada rapat Parhalado Resort HKBP Resort Mampang Perapatan di Konsistori HKBP Mampang Perapatan. Imalau mengarang-rangi program not anggaran tahun 2023 HKBP Resort Mampang Perapatan. Alani marhite titingon lundang masude amanami inanami Parhalado situa HKBP Resort Mampang Perapatan asarap mengadopi raputi. 10 tolu rapat HKBP Resort Mampang Perapatan. Dari Jumat tanggal 10 sada November 2022 Patupan Huriatta do rapat resort HKBP Mampang Perapatan pukul 12 WIB sampai selesai. Maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Perapatan. Alani mari surat undangan dot wartawan notang ma haradion ni nalau mengadopi rapot resoti ima Parhalado Resort utusa situa Parhalado Nagok Tingki Parhalado Parartaon utusan pengurus dan diakonia Arturia dewan-dewan laporan Pakubasion Resort 2022 laporan keadaan keuangan Resort 2022 program kerja 2020 anggaran Resort 2020 iman nosi bahasota ditiki 14 program kerja Dewan do Seksi 2020 tusude dewan-dewan do seksi-seksi nadong diuriatta asa dipatu pama program kerja tahun 2020 ina manusun program kerja degamma taparwaon orientasi pakubosion diuriatta tahun 2020 ima tahun profesionalisme penata layanan tasusuma programi marumang matriks nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat pelaksana, biaya pendanaan. Dalam program ini asa tapasa ma nalumakna paling labat tanggal minggu kedua November 2022 jelata kirim ma email HKBP Mampang Perapatan. 15 tema Natal 2022. Tema Natal tahun 2022 ima jadi sian dalanna asing nama nasida mulak tu 2 nasida Matius 2 ayat 12 Saplonom Sinode Godang HKBP dari Senin sampai hari Kamis tanggal 24 1 Oktober 2022 maringanan di Seminarium Sipoholon Tarutung naik patu pauni huriatta do Sinode Godang HKBP tema marsi rupa mahamu mamorsan akan aduk-duk ima dalan mengaradoti patik ni Kristus Galatia 6 ayat 2 Sinode Godang HKBP idotan ni ututan Sinode Godang Situares Roberto Sinurat 10 pitu pelatihan MKM dari sini tanggal 21 Oktober 2022 pukul 8 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP naik patu paut do pelatihan UMKM kepada kaum perempuan HKBP distrik 8 DKI Jakarta penaboton tu 5 orang seksi perempuan tolu BPH dan 2 orang pelaku usaha Asaria Madotisa 10 lalu Ruas Namar Said Kawoma di bagasan Tanyakta Ruas Namar Said Ima Nyonya Pardosi Pelora Berliana Burutaba Sektor 3 Dirawat Rumah Sakit Budiasi Kamar Walu 05 Bapak Jiar Malau Sektor obat pemulihan di rumah Hatani di Bata Pasak Madalam Mutu Jahoba Jalah Posi Ibana Asaibana Paturehon Pesalmi 17 ayat 5 Sapulusia pesan surat pusat HKBP Duksiduk titingon jauh do surat pimpinan HKBP taringot tu laporan bulan Oktober papungudana tu dana pensiun HKBP
20 ulang tahun kelahiran. Parahlado dot ruas pasaton selang ulang tahun tu ruas ni Huriatta am ulang tahun di Bogasan Saminggon. Dok hatani di bata aitabanido diho gajang ni ari-ari doh tahun ni ngulum doh dame. Poda tolu ayat 2. Parepengon akapelian amulatia dot nasing taida ma diharotas kadong di acara tawi. Piara Tarutung tanggal 15 Oktober 2022 nomor 105 garing C04 garing angka rumah 10 garing 2022. Hal laporan bulan Oktober dana pensiun HKBP lampiran rincian pemasukan sian AK distrik tu kantor pusat HKBP nani persangapan sudah ruas do Parahlado HKBP perantaran uluan Huria di Nganan Nabe damai ni di Batama nasi murungima madongani hamu obar tu akka usaha na di Patupa na saya laon manilesei utakta HKBP tu dana pensiun HKBP marhita usaha Rp1.000 per hari dok na asing amplop pilihan bulanan malam dana song-songuni gerakan Rp5.000 per perempuan HKBP sekali saja ison sinagio do tuhamu buah-buah taringot tu hepeng naung masuk satu sedarion tu rekening dana pensiun HKBP gudangna ima 12 miliar 320 juta 400.000 rupiah hepengi pungma di opak rekening ima beni nomor 006 125 5 onom sia onom BRI nomor 0057 0 sada 0005 sada pitu 30 sada Mandiri nomor rekening sada 05 00 02 walu 86 5 sada opat Mandiri nomor 107 00 00 7772 4 Riarsis ID 102 sada 0622 sia sada onom sia puluh udut ni penabotodo hepeng naung pungu sahat tu sada Agustus di rekening pemerhati kasih HKBP gudangna ima sada miliar 316 juta 656 rupiah alani pungu sudah hepeng naung masuk ima 10 miliar 646 juta 56.685 rupiah alani sian nasa rohanami pinasaha ma maulati godang tuganuk naung pasahat pilihan na tu di bata parhite pengurupion tu dana pensiun satu tikion songon naung pabotok kami godang ni utang ni ikon silesanota 144 miliar 755 juta 74.420 sia naung tapasat ima 110 miliar, 6 miliar jalan naik tapasat dope 10,6 miliar manang 82,2%. Alani naik ke dope tapabungu gudangna 16 miliar 522 juta 244.000 rupiah manang 10,8%. Saya di Parogetuan di Batama hita jalai pasu-pasu asam margogo hita lapasi kopon utang ni HKBP tu dana pensiuni jalanunga pidabe dana pesuta siap program pensiun mampat pasti tu program pensiun iuran pasti nabi natu pani dana pensiun lembaga keuangan
manang DPLK. Songonima pinasahat buah-buah dot hata hamulateon nang pangiduan mangguduti panupayota huhut majuwon tuamu asa genup hita mas tangyangan di bagasan gowarni tua Yesus. Tabe mardongat tangiang Uria Kristen Batak Prostan Eporus Pendeta Dr. Robinson Putar-Putar, Timbusan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Kononia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Preses HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kepala Biro Dana Pensiun HKBP, Kepala Biro Jemaat HKBP bertinggal. Martang yang mahita. Toktong dohami maduk mulate tuho amang paringgan basa na toktong mangalian tiki hai pason tuhami ibugasan mingguon buhami Tuhan marsaur di sadarion di huriam lamu bege hatam nabadiai Tuhan dia katikting nak kujahami nak kiningan gudang do siulawon program ni huriam na sipaulaw nami tu ari-ari marsugot ng haduan imana parjolo Tuhan naupat dialappo sada natutuan nami ima amang lubaturuan umur 20 tahun secara hajal maut Tuhan keluarga taksobosa Tuhan rohana alai Tuhan pilih kodo na terbaik tunasida ima na terbaik Tuhan tu keluarga di pasar to jala mardala do dengkat Tuhan di ulon adat sampai itu udiat Tuhan jalan no Tuhan patopon nami do penghiburan pangapulion di keluarga asanggiat Tuhan hami kuria hakim parapatan lat pasidot kami Tuhan adot kami Tuhan namerasa turut beruka cita di parlauni parmoding ni ama natu halongemo nat dihalongameon Tuhan martanyang doami alanong dileko dihami izin mendirikan bangunan dake mampang parapatan kurang lebih mah Tuhan 30 tahun hupe mahami izin mendirikan bangunan ini jalasian asinurham do Tuhani woi siap pemerintah setempat langsung di pasar Tuhami IMB jalahami Tuhan ngabui kami songonna tenang dang bihami Tuhan tahutan ila membangun aka pembangunan tujulanon di huriam mampang parapatan jala cara nami Tuhan tujulanon ima berkaitan doh tu IMB Tuhan nong hujalohami umahami Tuhan padenggaton memaksimalkan akan hurang dobe pelayanan nami di huriaon Tuhan toktong dari pertanyaan ima di hari Selasa nang berdalam Tuhan rapot sini di gudang HKBP nabuluni di Tarutung jala Tuhan gudang do akka namasa anon na dipikirin sida turiam HKBP nabuluni itu Tuhan apala na dipercepat akka rapat-rapat resort dohot kuria tujulanon Tuhan nak katusami dobe songodia ka program namasa tujulanon alin napos dorohanami hodo toktong na mangajari na mangalen kapikiran labahay bakkon barita nauli di HKBP di Portibion Tuhan martanyang dohami di Parheon Resort Mampang Parapatan ima tanggal 30 Oktober 2022 asanggi masude ama baksian Mampang nang MT Haryono turu ambal bagian lau pada sipon lau bahay bakkon pungwan ama di resort
HKBP Mampang Parapatanon. Tuhan mertanyang doa kami tong di PHD naing sepatu paun 5 dari Kamis tanggal 27 pada perempuan nang pada ama tu tanggal 20 sia. Homa Tuhan nama nuktuki rohani akaina dot ama asagiat Tuhan lam tang haparson nami lam manadami Tuhan disudea kasih lelamu Tuhami melalui pertanyaan dot akka na asing. Tuhan mertanyang dohami di pertanyaan sektor obat tu tanggal 25 Oktober 2022 na di Patupa keluarga Majabui de manulang Bursi Bolon di Gedung Serbaguna. Homa Tuhan na makubasi punguan marang na sektor opat asanggiat riana sida lama dohoti PHD jalon nama PHD pertanyaan na terakhir di sektor opat di Bugasan tahunon. Tuhan mertanyang dohami di rencana-rencana ni huriam tujulanon ima di mutasi pelayanan inak pendeta vokasional pendeta Teti Dorinda Stopul Sarana Teologia lau makobasi HKBP Kernolong jala mangojakon inak pendeta Suryani Ida Site Sarjana Teologia menjadi pendeta vokasional di HKBP Mampang Parapatan. Tuhan nak solia ka program kerja dewan-dewan tutak Natal nang akka pelatihan UMKM tuodo pasat kami asagio mardalani duk denggan Bugasan Lasniroha. Totong do tanggon nami tanggek nami tuho amang parenggam bahasa ima na ruas nami namar sahid inang nyonya Pardosi Flora Briliana Guru Tamba Stortolu di Rumah Sakit Budiasi. Homa toktong pangubak nabolon dotakka dokter perpanjangan tangamu matuhani jala homa madoni asanggiat tibu malum saik ni ina nawalangemon jala buat tujuan kami buirak marminggu Bugasan Lasniroha nangku amanami jiar malau sektor opat begahami nunga mulak tujabu jala dirawat di jauh nasida begahami tuan amangung ngaliling marsaid alai homa tutong na malakai pason asanggiat tutong nasida bui menjadi mabudai hami akan poso akka nasing tujulanon mamudai-mudai akka keluargana Tuhan. Tuhan nang begonai manatukin nai berita nauli na pasom persiap pumadiri nami Tuhan lau majalo hatami asanggiat boy menjadi bual nami partidun nami Bugasan minggon jala boy pakton nami jak kaulon nami milipaksa minggon jak kaulon nami suga dupari. Tuhan om matanyang nami pasatami tuho pola mangasaon gornya anak mu Tuhan Yesus Kristus matanya kamu tuho. Amin. Marende mahitas dan buku ende 720 walu Uhud papungupelian sadaa dot sadabe. Nang nilai
Dami ni dewata na sumurong siyan sa na roha, ima na mga ramoti, ate-ate, no pikiran mo nabi, di bakasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Turpuk jamita di mingguta sadarion ima na tersurat di 2 Timotius 2 ayat 1 sahat rolia 10 tulu. Taum mana porsuki humangkop Kristus. Ope ale anaha margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Jesus. Jadi nabi negem sianahu diadopan ni torop sitidangi ima pasahat tu halak haposan. Akan tahu mengajari na asing gabidongan manaon hapor sukom maho songon parangan nadinggan di Kristus Yesus. Dangolo alit perporang tu aka ulaon padaraman asa halomuan ibana di namar suru ibana. Nang namar siadu pe dang di pertupali ya sotigor para luanai. Iko siulah haumai jumolo taruli di perbuena. Atu sinahudoki elehono ni Tuhanido tuho roha mangarti saluh nai. Paingotingok ma Yesus Kristus naung di pangulu sianak kanamate. Sian pinopar ni si Daud hobar tuna hubari tahoni. Alanido ahu manaw na porsuk. Pola tarate son siula hajahaton. Aladang tarate angko hatan ni debata. Di bayani bengek dorohaku manaon saluhut nai. Alani akana terpilit. Asado nasida taruli di haluaon na di bagasa Kristus Yesus. Do dia sangapun saling leling nai. Aposat do hataon nang kodongan na do hita tu hamatean dongan na mahita nang tuhanguluan. Anggo benget hita manaon mangarajai mahita sugut. Walau masodao kita do ibana masodao kita. So haposa pehita tong do haposan anggo ibana. Edakter soda hossa dirina. Oni masalah. Ita kadongan sa persaon topik mingguta menderita sebagai prajurit Kristus manon naporsuk songo siutun Kristus paturus dohita songon sahala prajurit tentara laskar Kristus eko berjuang bagasan habengeton ni roha disiplin maka jongjokon habonaron manang hatani Tuhan menang kajongjokon gereja tonga-tonga ni portibi nakudang makasogohon manang dang barlomo ni roha songon film berjudul Nero and Evil dipetulus Neroi Kaisar Nero songon kerajaan iblis kerajaan setan. Ima sada contoh diturpukon bohado Jenderal Titus Kaisar Nero menghancurkan Yerusalem. Songonido sejarah kaperhuaso portibi laho menghancurkan orang Kristen. Dimulai nang Nebukadnezar dengan arogansi kekaisaran do sudiaka sakap-sakap cita-cita kaisar asaibana songo dewa pertibo berusaha do laho menghapuskan aka kelompok-kelompok menang saingan-saingan dah dihilalibana manang masukan-masukan sianaka kepercayaan mengganggu kekuasaan aka parwa seperti songonido diturbukon tahun 70 dihancurkan se Yerusalem songoni perang salib tahun 1100 dihancurkan Mesir Yerusalem.
terus menerus do sejarah pabahon bahwa kita sangat prajurit na berjuang mempertahankan tak pola menyerang. Ale berjuang bertahan mempertahankan gereja, mempertahankan kebenaran. Soalnya do tahun 1200 sebenarnya hampir diserang do hita manang hampir kalah di perang Padri, perang Imam Bonjol. Nah puncaknya di Pahai, Pangaloan, benih warna Pangaloan, mangalo pasukan Imam Bonjol. Aledang ibu tu halak batak mandok Imam Bonjol, idok ma perang Monjo dote, amang te, perang Monjo. Aledang ibu tu Bonjol, Imam Bonjol, iba ma kuaron narohana, aro Monjo, abi Monjo ina, Pahai, Sumatera Barat, Padang menyerang daerah Batak. Di Gijang Banda Aceh, jadi terjepit do hita. Tapan di utara, di Gijang Banda Aceh, itu harus Sumatera Barat, Muslim. Catatan secara medok bahasa yang kita diserang Aceh di perpustakaan kampus Syah Kuala Banda Aceh bahwa Syekh Amaraja pernah berguru ke Banda Aceh dan berhubungan dengan penguasa-penguasa sehingga Banda Aceh enggak mau menyerang tanah Batak, dianggap sahabat Raja Singamaraja. Kalau memang Batak adong hatana berbahasa Batak, adong benderana, malu tabereng bendera Singamaraja, adong pedang, bungi ada simbol seperti bintang. Aliarong itu bahasa Arab. Ala belajar mana Banda Aceh. Adong benggol mata uang. Jadi sebenarnya Bu itu Batak merdeka sebagai bangsa. Arong hubungan tu Sumatera Barat, khususnya tu Imam Bonjol diserang dari 1800-an, 1803. Bapar Pahai mana mangaloi. Satu tarutung, ya kemungkinan besar marga Sopak Pisoram Mesina berdarah-darah. Marga harus betul sih ya bang, Perpahai. Itu pula deh. Doa kamarga naidisi pertahankan. Nakpe dihati-hati kan masih penjajahan Belanda sebenarnya. Beli tahun 1400-an. Belanda sudah di Indonesia, diikuti dengan orang-orang Cina 1500-an. Orang-orang Cina ini sudah menduduki Jakarta. Tapi pekuburan Cina tahun 1500 sudah ada di Jakarta. Ceritanya memang Mutasawid karena nolong itu kuburan Cina teh, termasuk Petojo itu depannya akhir-akhir ini masih ada kuburan Cina, termasuk Gedung Mulia itu kuburan Cina tahun 1500. Ijolone yang depan naik kuburan Cina, gedung-gedung tinggi dari Jakarta itu banyak kuburan Cina yang sudah diratakan tahun 1500. Oleh khusus tu gereja mulai sian Nebukadnezar tanglo morohana adong saingan kerajaan, apalagi nama mengatasnamakan Yahweh Allah Elohim debatan Isya Abraham, Ishak Yakub. Alain yang muncul masa ada kelompok yang mengatasnamakan dirinya dewa. Nah subuh ya dong ditandingi di Pertibion, dia berkembang gudang pengikutnya. Soalnya tahun 70 di Turpukon di abad pertama di zaman si Paulus, di Dr. Timotius,
asa songo siuto Kristus so sebagai prajurit Kristus yang berjuang alairang behita mengangkat senjata, prajurit yang berdoa songo pejuang ni akka gereja tahun natu mohon perjuangan mendirikan gereja di Jakarta tahun tidak mudah, bahkan kuburan pun akan diambil alih. Angko di hutan orang lebih teh, olah itu tu syatar, itu pola gabi kuburan seroboto nate, mang natu sama sih, mang hutan belum ada. Tapi kehidupan perjuangan seperti metropolitan ini, banget udah mampangon, nai suarong bekas kuburan kah, masih tanah resmi, tanah yang enak, berdiri di sini gereja dikasih izin. Songoni do dirokan si Paulus, songoni nahu hatahoni tuho Timotius nak peposoho umur 15 tahun pimpinan gereja ikut jami tahonomu itu ras nihuria bahwa kita adalah jemaat yang militan, yang berjuang. Tuaka sudut no poso memperjuangkan gereja Mampang ini, apa untungnya izinnya? Seorang rohana sida yakin 10 tahun 20 tahun ke depan di sini bergereja. Alaikun ngoton nasida perjuangan di aka pendahulu gereja tokoh gereja yang membeli tanah ini bukan murah. Adi dok kasih tata yang arong cita ngabui tatu hor ni juluan ina. Saya dia sama meter 20 juta ini mahal juga ya. Roh itu tatu hor ma sumbang sion ina. Ba lomotar manuor molok kebeng tadi. Ada sok kebeng. Oh, nanope nih perjuangan perjuli sudah berapa puluh miliar. Asa dan murah HP perjuangan ini bahkan mengorbankan seluruh tenaga, daya, pikiran, uang, bahkan nyawa sekalipun. Ikom manaon naporsuk ala Kristeni. Ikom manaon naporsuk kana porseai. Satu nama teh kita berjuang do. Hidup ini adalah perjuangan. Hidup ini adalah perjuangan. Ope ale anaha mergogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Punya kekuatan di dalam Yesus Kristus. Alarang murah ape mengulu di pertibion apalagi namar hapor seaon. Apalagi namar huria tidak mudah. Buktinya Cilegon itu 2000 lebih jemaatnya enggak dikasih izin. Sudah 2000. Alani tungdalan di Tuhan itu mulu dilihat izin di Mampang. Hanya rencana Tuhan yang sangat indah. Tak tertuhor, tak terbayar sedia nilai do arganai. Di do hatani turpuk jamita. Jadi Nabi Negem sianahu dia do penitorop sitidangi. Yang kau dengar dari kesaksian ima pasahat tu halak haposan akar ruas ihuria manang di dia pe sadok pertibion iko pasahaton bahwa gereja ini diperjuangkan dengan darah, dengan uang. Sedia hepeng minang 1000 perak ila kamu manur tanon. Edang ke gratis ate. Anda gratis di tano. Sedia hepeng muamang lihat 1000 perak. Bungu-bungu kurang lebih 5 tahun di restu baru membeli ini. Sedia hepeng nilai nyamat tatu inata ilea tu gereja. Songoni do memang sendajulu pembangunan Yerusalem. Esra Nehemia masih sangat muda dan lajang. Idok kematu artasasta raja nami nang lawa mulak tu tanami. Ayah saya songona lungun roham. Nunga marok sohu tanami Yerusalem. Toy ma wape surat ulia ma perbohalan ulia pasukan bangun ma bagas joro Yerusalem. Alai maduk sahat Nehemia tu Yerusalem, bahkan orang Israel sendiri yang menolak. Samaria terutama Israel Utara madok aiso minta izin do beho Nehemia. So sudah
posoro beho atorneng me bangu Jerusalem sedia hepengmu aha wasom aha pangkakmu ai hami do raja utaon tak permisi ho. Alani piga hali Nehemia mau dibunuh, mau ditangkap, mau diusir, diancam ibarat surat ancaman. Alai do kasih Nehemia, dalam nama Tuhan saya harus membangun tembok Jerusalem ini. Alai sodo bui berlindung akan ruas ni debata dibangun. Sudah tikina siang malam dibangun tembok yang sangat tebal mungkin 1 meter apal ni. Do peralatan kayu perkayuan lau membanguni. Alai sejarah perang salib dihancur homo sonari hola tembok Jerusalem tembok ratapan nama dong enggak apa-apa. Alai nek papotohonna sudedo nang Israel berjuang seorang prajurit yang berjuang terus mempertahankan hutanai. Soalnya itu kita berjuang mempertahankan hutatabe berjuang pasang sokok gerja tabe tu dia halak batak tu sida pasang sokok gereja. Alani do rokon molotai do perjuangannya kapar pahai marporang tu pasukan imang bonjol abot kuda udah pakaian perang pakai pedang halak batak kolam bambu runcing marmatea maragea isi pangaloani. Ale alani perjuangan itu boy berita nauli no mention olah satu barus tordijo halak batak madongan ibana ibaga perhalado situa satu sipirok pajong gereja ima distrik pertama Tapan Selatan Bardala mute Susilidung distrik 3 Silindung Bardala tu si borong-borong distrik 3 Humbang Bardala Tutoba distrik 4 Belige Porsea Lagbuti Mardala mesti Syatar distrik 5 1 Dairi distrik 6 1 distrik 7 Jawa Kalimantan lem mengarerak 1 Mampang Perapatan. Itulah perjuangan-perjuangan. Alani perjulur tohona situ si tohona guru perjulur tohona guru si tohona perdita situ perjolo baru guru huria baru be perdita. Alani ujung tombak adalah jemaat dan situa baru selanjutnya. Kopasahata do litikion nong rosurat ni pusat bahwa 1 Januari kita sudah sentralisasi keuangan HKBP. Itu sahatap udah merabok maita bah. Ai sa pusat nama manggaji sudah full timer. Dangarong behuria na somar perdita. Mula-mula kamu tuh huta wanda pasogi datung ngarok perdita muna sida kecuali resok ate. Mula hami tanami pagaran perbutian resok ona Gajang distrik Umbahas dulu Sanggul. Ngarok perdita iu tanami. Nakpeng atau luras kakak. Mula lao si bolo tu pakak kau lewatan naru kerja nami. Nang mulik mana tabaron mula orang boleh lewat ni kutu huta orang boleh lewat imana. Ale bodo leo ala ngaka bibi ami saping gereja itu jabun ami ale nang perdita ale do epor si kol kirima matu si perdita ono hami di Riau hola nau do perdita 10 pagaran songoni pide tu siatar sadar perdita hola nau 10 pagaran nang perdita ale sudi mai komar perdita hakabibion ala sapusat nama gajina angkana ayo syukur na beban minimal 5 juta. Ale moru ma balajon ni perdita ni kota bahwa weno te selma dapotan akan ni hutai te bamulau perdita bajarna harus setuju do sentralisasion besetuju amang pares nami nak pemoru gajim arang pelawa asal marok perdita nami huta aku to di irab bero suar boro amu aku perdita jete perdita resok do paling ate perdita resok do paling boleh huta. Sudah merperdita HKBP di program Ipur Sunaeng, ale sarupa magajina sudah. Usuk ke situ juru kamu, si bola lagi, mau lo pikirannya awang nak, bawa no mau, ale nggak setuju sudah distrik. Pertengah tahun langsung 11 distrik setuju.
perak tertolak biete. Alai program nading kedo maksudna bohama asa bertahan gerejaon, asa ringgan gerejaon, asa sudi merpedita, asa sudi merfull timer, nakpe merata gajina, nangarong be pangangido SK. Olan ido epurus sentralisasi, sip sudi pedita, nangarong memang urus Jakarta. Manggu iba najulut tong do diba. Orang sepung, bahayang dia nah. Jakarta mau pung, nak kuliah na bada dan aku. Enggak sedih umur-umur, orang maka suku-sukukan. Kal speaker dana. Angkau yang nakarong memang hidup memang beda. Ihu tamahami, memang ulah marmanuk, gaji 7 juta na. Jadi saya tulis satu gaji huta, nuang 7 juta mah. Bangun tahun ni huta deh, sama osir. Bawa marmanuk, marpinahan isi, marsayur. Merului Jakarta itu tong lo pitu satu nga. Sonido sebenarnya sejarah madokon tahu mana porsuki humakop Kristus asal mamar dame sonang asal mamar bagi gabe dongan manaon hapor suko maho songon parangan nadinggan di Kristus Yesus. Korela menderita. Dan olo elit perporang tuaka ulawan padaraman. Gak usah gelisah, gak usah korupsi, gak usah macam-macam. Itu maksudnya. Kalau gak patrio tahu, kalau gak laskar Kristus tahu, kalau gak apostol Tuhan ya, saya harus bisa menerima bahwa uang saya itu dikasih kepada pendeta di daerah. Begitu teh balik mulu sarong beterupang itu tuh ina tahun. Orang benang be, oksikola be, begini mau saya uti. Alang ko peraturan ini tetap berjalan. Angarong biamang bah ningo beningo putih, bamul silah kamu bawa ulang, basibi bah. Aliang kau programu ngai komerdal. Dang marsyadu be, dang na marsyadu pe dang di patupali ya sotigor para luar nai lapatana. Ya kalau benar ya benar aja, kalau salah yang dihukum. Ikosiulah haumai jumolo taruli di perbuena. Jadi baik sina kerja keras, sina mangula, songon paremai, baik boni, marsuan, marbawo, songon nehutai, padalan aek, ipupuk, berdapat mahasil. Jadi memang kemanon naporsuk do, huriai, songon pengulai, itikina ma panem ma, manggotil ma, mangam ma. Atusi nahudokon ay lehonon ni Tuhanido tuho roha mengerti saluhna. Tuhan akan memberikan pengertian kepada orang-orang yang setia akan naulu arpangusadean mengaluelu tu Tuhani arong do jalan keluar. Karena semua orang pola biasa aja jalannya aja. Paingot-ingot ma Yesus Kristus naung di pangulu si anak kana mate. Na sian pinopar ni si Daud hobartu na hubari tahun ini. Tetak do Kristus si paingot-ingoton. Na mate humokopita, na tersilang humokopita, tak saya dia lebih partia na taisiat na tinaw ni Yesus Kristus. Jadi berpengharapan do mulang apa kirimonnya tidak bodoh. Sonang do dah. Selagi masih ada pengharapan hidup. Nah, hidup ko perjuangan do nguluon. Nang mengeluh, nang murah-murah merengutungut, nang murah menyalahkan orang. Ya dijalani aja sepanjang jalurnya benar. Jalani mah. Alanido ahu manaon na porsuk pola terrate songo siula hajahaton aladang terrate alai dak terrate anggo hatani ribata tidak bisa dipenjarakan tang bui mate hatani ribata nak pesi Paulus terpenjara terrate mana disiksa dipukuli sudema si tahun oni alai orang olah diterdemana Jesusi di calon ibana di lapang dada. Song ni orang hita molarong pesitaonon hamaolon parukilon hasusan tak sedia lepi martibakon natinaon di Yesus Kristus. Kototong sa marsabam ni roha berjuang sah tu nama tua. Di bahani bengek do rohaku manaon salut nai ala ni aka na terpilih mana asa do nasida taruri di haluaon na di bagasa Kristus Yesus
do dia sangapon saing lelingna. Idok dope songon atlet, songo pelari, na merlujung maka menako pertandingan, nakpe di ujung nek satu garis finish, ulu luje ibana medebu, ale martugarang dope asasah tu garis finisi, dang patah semangat ibana laso, alai di leon tenaga penghabisani untuk mencapai garis finish. Ipetudus doh hita soni, on atlet berlari, berlatih, berjuang sampai mendapatkan garis finish. Soni doh amak enang perjuangan muna, dingolu muna di pertibion nunga segala upaya ibe kamu berjuang, maka monakon, bengek di baik kamu hapor siamonai, ringkas samu tu gereja, ringkas mertangiang, ima perjuangan, berjuang pasti kalau danak. Berjuang namar gereja, sudah itu perjuangan. Jalai do tak pergabus Tuhani, pasu-pasun na do hamu hapos do hataon, anggodongan na do hita di tuhamatean, dongan na manang tuhangoluan. Dedang digabusi hurian itu hatta, akar ruas ni huria, dang digabusi Tuhani, tung dope tahilala. Mata bui martibakon sana sepatutna tazalo di portivion nagok dosaon. Ala di pabunga sini rohana do hita di bagas joro nebedion lahu beribadah memuji Tuhani do manangion hatani Tuhani i malas di rohana sumuru. Aso dapoti di luaran ate amang enang enggak ada di luar. Ale on nama partikian da tumabo amang enang. On nama perpungan na dumenggan amang enang. On nama kondisi na tabo di pertibion namar gerejaon. Bui rak hudul marsaor masih calangan. Bui rak hudul masih tangyangan. Laho mengakhiri nguluon sadari dalani terus satu nasai di bagasan lasni roha di bagasan Yesus Kristus. Bina mana solang ade. Anggo saya taruh toh di bayi luaran jantungon alai di bagas joron ima bagas hasonangan bagas lasro. Anggo benget hita manaon rak mangarajai mahita sugut. Molo maswadao kita do maibana maswadao kita. So haposa pe hita tong do haposa nanggo ibana edang terswada hossa dirina. Jadi memang Tuhani abadi kekal selamanya. Anggo jol maon tak kaposan dang haporsia jol maon alang go ibana tong makaporsia hita. Tiap hari rolong rohana. Apalagi tuha KBB na bulunon. Bedi terpikiran mabayar 140 miliar ade. Adang binoto be gudang ni hebeng 140 miliar. Beh moranai HP ruas ni KBB sarruas ni huri di sudi asara 20 miliar bungu 16 miliar naik nama. Akhirnya misteri dui songoni bepedita dia do roh hebengi. Bui maras mila ibu bungu, holat tu dana pensiun HKBP. Be, mau lihat mai hamu karus ni huria. Ulu hamu mangalia 5.000 pe, 1.000 perak pe, nangkana pensiun pe mangalia do 1.000, 2.000. Belum manete, lem mangalat tap bui maras milat. Bagunana itu karena pensiun perdita nasalilkom memang 150.000 do sebulan waktu pensiun di perdita. Akan berjului. Jadi susah mah asih roha. Nah perpudion 500. Seda satonga. Nah terakhiron. Alai mulu selesai utang bui mena 2 satonga. 7 juta mewak pensiunnya ke full timeri. Perdita guru huria bibur jakones. Bangga bui 100.000 sedaya tong. Karena pesiu suami istri menurut nasi padang, nasi buku sate. Abui 100.000 sedari daripada 150.000 sebulan, bedi abui. Tarima tujuan ni ale hok mahe pengi bunga nai do nagabe ibagi tokkan pesiu no sudi anggo hepengi tetak doang ni HKBP model dasari. Jadi mudah-mudahan tulus 90%.
Dungi tanggal sedau sentralisasi keuangan HKBP. Anak tersongkok doamu. Ayo situ ya, dikira sosialisasi. Mau bagi kamu buku naon sosialisasi tahun 2020 sentralisasi HKBP ale kirimot tama hepeng negara Jawa 55% tu pusat. 45% mah tinggal di huriawan operasional tabba pesta gutilun. Ale 55% kirimot tama itu pusat per bulan. Jadi kopunguma 30 miliar sebulan hepeng bendahara umum menggaji 30.000 personel karyawan HKBP 30 miliar. Lah ini mulai kirim nang lancar ba, ulun nang lamar gaji, sahalak pe sumber gaji nggak repot. Ale panitia marhite syukur naban yakin sangat yakin molo sudi huriai mengirim 55% tu pusat tangarong masalah penggajian sudi do program tang be arong setorat tu resok arong tu distrik kalau tu pusat nama sudi perongkosan nak kapedita nak sinode sa pusat nama oleh lebih tebakna arong benon mesti informasi na berikutnya odo dita kadongan sa persaon perjuangan demi perjuangan mana na porsuk kumokok nomor huria nomor HKBP mengarah tua hadingganon basi dalam tudinggan nama HKBP dia kepelayanan sudah huta adong couple time tang be mabir na sida manggaji ka padita sa pusat na manggaji asa buih dengan kerohanian manima renungan singkat di minggu tersedarion pertanyaan meta oleh ahli Tuhan isung kuliho kami di minggu sadarion soal naposon di Tuhan naposon di Kristus suratnya Apostol Paulus mendapatkan si Timotius sang prajurit na berjuang di bawah tangi yang dang bemar porang pakai senjata kami balai merhite tangi yang nama do hatam di bawah sang ulun terlubi huriam HKBP cara khusus ke Mampang Perapatan oleh nang adong izin rumah ibadah menyusul maka na apa di poson naka keperluan di huriaon tong acara jari kami nang kaparhado nami cara khusus soni akar wasni huria mga leotiki do pikiran do materi do pengembangan pelayanan di HKBP Mampangon pasal kami di wakasan Yesus Kristus. Amin. Mari kita tahu babu pelayan. Jesus,
debata manami na di beno gijang odo araruan ni salus sileleon na denggan do nasa ulibasa na melutus pasatami masih na nilon mitu hai pilihan nami tuho sejalomai gabi wapna khusus ijolom pasupasa mejala ramoti asa hukara sekai pilihan non patibulun harajamu di tonga tonga ni huriam do di pertibion Wahai marhanami marhite hite tordim Assalamu tadahami gorang ni silil lehon mi tuhami Assalamu kira-kira hai mandok moliati tuho Arhite hite Yesus Kristus Tuhan nami Amin. Di bedua gijang saya pinar badia mangguarmu saya Roma harajaunmu saya saat malam roham di bedua tongon sonna di bedua gijang dan matuhami sedarion hanguluan siap hari saya sama dosanami son panisanami idosa ni don namar dosa tuhami anak kami tugio tu pangujunan lalu mahami sian pangami pasu jali ramoti Tuhan de batama ho isodakon Tuhan de batama buhina tuho jala sima rohana midah idopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar ramadamena tutordim amin. Selamat hari Minggu, mari kita salutna.